Matamgi ichel na senthakibada afaba phattaba chokhatpa kaya poduna hongduna ichelakta sensilaklibani. Hongle malem si hongle khajik khara kinata pumna makka sinkoya amata khaktana hongle. Phana chokhlaklabasu isagi horakpham ama mangkhibadi khwaidagi phattaba haibada oigani. Adubu khangna matam madi hokhibu ngaktani. Thokiba thodo kayasu wari larikta adumak lengdana lairagadabani. Nong masu lepa lekta jam chuthari. Lambi sorakta jainabasu kayani. Maru oina mayamna jainaribase state library tamnani. Mayam adu sensilaklaga magi phampham aduda phamnakhre. Nupi amana larik achawba ama mitmang maktada dum lawba makai thadarai. Makhol adu tabada mafamduda library adubu senariba nupa amana jaiboy ngangboy tawrai. Hai, tamna tongne nakhoisidiba nungtigi het ngangai ngasina karamba larik amuk parake haiba. Nupi amana mayamna yamna pamna panakiba larik se parake asingba thokisu haidaine sir. Thokide haibane adubu thajade fiction narambasu yai kanana khangba. Sardi paba loirabo loire loishinphamdane chaise asingba thokiba oiradi hojik leroidro. Yai sir akhoi parage lairik ado phaktoklaga panaba tawri. Ahanma maktada tharamli Demon Hunters. Ariba matam asimaktada thokiba wari amakhakni. Lauri pareng kaya lakhong kaya turen na lona chenthariba. Malem asida maru oina saktakliba loktak ima Manipura natana mafam kaitubu phangbagi. Nupi kayagi maringjal mothongna thongna phabi kayani masimaknabu maitei machabu nongsagar praman naribani. Laigi tingna maitei su samnadaba nate asema maitei ama oina ibudau sanamahi amasung ibudau pakhangbani. Nungju pantha oibagi oiraba male nung madi lepti kanna chutharibu nungju tusu angakbagi nungjuni prithibigi mafam kayatasu chap manana churi. Akhak araga loinana haitharakpa nongni nimit masu mayumda changkhre kanasu ge phangkhidre amambana kupsankhre. Thienglabana mayam ado loina tumna hitnaraba matamni. Kana amana uhorabadi angakpoina launaraba yarabani. Nongma mitphakpaga loinana malem asi tamna paitharakkiba maina grang chaklaba posak amakhak. Nimit aduda taki malem asigi lemai thakta karibu oiribano posakado. Nong masu suang hangdana adumak nongankre. Loktak pate hi honbi kayana hi honduna mana thaklamba lang lu kaya kainari. Yauri ngasi sule sabido adumak yauri. Mabu ubada ahal nupi amana hairei. Ibima somda hido somda honjila o ngasi de ko nungkara roidro. Nupi idusu ahal nupi iduge manak tamna hi hona khumlei. Karu ge khanbane imabo karu kini mazai bi manala o habire khusu khulai chayeng na biyeng luge. Adubu edi makhogi mama ibi masijado mabuk lui hainade mana lei marembi oina pubase matik chade. Ining tho ibungo su mana ngamna paline. Lechul sana no phetawduna imabo mama sijadi khande itai bi malang len thoidi phabanida. Phai adubu thengribo nangbo chatlune nangi sangolam jel yangba samadona se nangbu yenglega thengla hariba malini. Hoi chalukige lehoroko imabo. I adu loktak patpan tamna hondona lakle. Mahaki samadon angauba do makok aduda tapna nalaga mathakta tongkhatkre. Hana mayung tamna sagol ado thorakpani. Mayung yobagadi mapa ibungo thoibana tawramliba adu ubada sagol dudagi phan chongtharai. Babung kaina tawbiridubo aigi thangsang kaigi langthoino. Haina nupidu sangsilaktuna mapa ibungo nalai maithakta karisu kanade khana langthorakpa thangsang adu khungkatli. Amatpa machet amata pakhan bayade matagom phi ama pairaga phajana nanthoi. Madu ubada mapa ibungona yamna sauna harai. Hai nupi oiraga
ꯊꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯗꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯜ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯇꯅ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯨꯕꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯃꯗꯣꯟꯒꯤ ꯌꯥꯆꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯃꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯁꯃꯗꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅ, ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ? ꯂꯥꯟꯗ ꯅꯪꯒꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯕ? ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯃꯗꯣꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯃꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯇꯝꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏꯗ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕ꯫ ꯁꯃꯗꯣꯟꯁꯤꯗ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ, ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯊꯣꯏ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯎꯕꯗ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯂꯣ, ꯍꯧꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯕ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯁꯛꯇꯥ ꯆꯨꯗꯥ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯐꯩꯌꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗꯤ ꯉꯥꯇꯣꯟ ꯉꯥꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ, ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯆꯕꯠꯅꯩ, ꯆꯩꯇꯦꯛꯇ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯍꯨꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯇꯥ, ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯈꯦꯡꯇꯅ ꯊꯜꯂꯦ꯫ ꯄꯣꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯄꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯤꯠ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒꯨꯝ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯟ ꯃꯆꯨꯗ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯨꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯆꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗꯨꯗ ꯊꯩꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯃꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯤ ꯄꯥꯟꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯈꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯜꯗ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯈꯜꯂꯤꯕꯔꯥ? ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯪꯂꯒ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯁꯠꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯁꯗꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ, ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦꯗꯣ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯄꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ, ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯝꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔ ꯁꯅꯥ?
Lechel makoktu tapna hai sokte haibagum. Ipu maichouda karino haibado khanada yararoi. Amuktu khitriba karamba jibano. Karamba makalgi hinjabano. Mazai be magi wadu tabada lechel na hairei. Mazai be ma yamna sati. Kai nungsaga manade. Mahak na sohandrabasu mana hik mchana baga. Isase thang haiba phawangam lakte. Mama si jasu jenthora laga hairei. Ibi ma sokbra nangbo. Machada hanglibani. Machana. Aige nate panarise ita sanagani. Puja paikre. Mahak sungya hek yaningde. Lechel bu khunung tai haiduna machaga pulhaningde. Janglisi. Ibi masana nang suhallo. Ngasi gi dilo silasi. Waram nani. Hoi masi. Hairga lechel. Makok adu nonduna maning halaga thokre. Mayam adu suleba pungjau thinna sandokre. Cinthang amadagi cinthang amada. Lechel suma panda tholaktuna Samadon gi manakta tamna lai. Samadon wabra. Samadon gi mitlu anida pirang nangsinaduna lairambadu ubada. Lechel pakhatna. Samadon kaithorage. Lechel nakanda yengi ure. Samadon gi mabuk aduwaida khujinna khotkibagi mamiga loinana I marik sintharakpa adu. Samadon sida kamaina tawriba loina sokle. Mana seleba phanek adugi mathakta yetliba phi khongchet adu lakthoklaga Samadon da yesali yetna hairei. Samadon nangmu chenba ngamkhidra yum hanba pharak tagadra. Samadon lechel bu munna yengi khajik sokpani hairibra magi mataudo. Mapagi haktakta lana kaya yauduna hanlaklaba migi denje kaya charaba thangsangni mami kaya phanglaba mabu khujinna khajik sokpada nagadra. Adubu ngasidi kerage khallibara maku adu tapna hai. Lechel ka Samadon ga tandi mandi chatlingai maningdagi loya lakpana. Lechel su anthorai. Taloya kaidore khongna chalamidi. Samadon se mabukta karino kharana khekhraba male thobangam leroi hariba. Loyana Samadon da onsenduna hairei. Samadon nang aside khoida oina karubiga leiragero. Samadon harauna makok nomi. Samadon su harauna yarakpaduda Loyana lechel da hairei. Lechel Samadon se khoida oina lehelage. Lawo khoida khongna chapadu nungairoi. Kakhal o mathakta aigi mangda tong lao. Lechel sui kaina mathakta karai. Loya tapna magi sagol do thawi. Konung ding jaba to ena wawa lauri se chumbro. Loya na lechel da hanglakpani. Karino khangde. Angakpa malem asida amukta ukitriba maongda mi amana olakhibane. Loya sungakna. Ha, mi digi olakliba. Nupidasu haiduna makha tarakhitre. Anido Loyagi sangaide yaure. Samadon bu karubiga thamlamlaga atopa sagol amada Lechel ka Loyaga tholakle. Lechel na Taloya Samadon do jinhau yamna thibani ko. Is adugibu nong phadok lakbabu kaino ahabu ngakta pizara lore. Lechel noklaga Brahma ningol ama kangleipakasida thonglarani haina konung dase baula e. Ngasi yarakpa oiraba male. Karigino haibadi khangde. Kai goi bajano. Anido sum lakpana Lechel na lairiba mafam adu yoksilakle. Loyana Lechel bu thadaraga. Lehorako hayeng suloba laki. Lechel Hayam laga Loya yamna yangna thawduna chatkre. Loya sakhibaga mama ibi mamem chadu sensilaktuna. Konung de hinjaba amaga nangna thangya nei haisibu kayam soke. Lechel na chathoi mamta kaide thangya nabano. Madi thang paide. Ai khakne paiba. Adubu ba karino hingsaba haibo. Ho mi yam hangi haiwani. Hayam laga changkre. Somdana Brahma dagi nupi amaga nupa ani amaga Manipur tamna panglakle. Sagol thongna nupi adun hairei. Akhoi thengthaba yade. Timon singa miyoi singa punsingkrabadi thiba wagani. Makhoi ahanba malem asida khongdarapana matam mafam ama hektada makhoigi saklon olakani.
Nimit ini humni sujin krati mafam asigi lebak lehau ka sanakiduna makhoi mi amagum chap manana lekhini. Nupi adugi mangaksamda jarikum lik pareng ama siri. Pareng aduda kok maru supnagi tare khakta yawi. Mani lik maru aduna makhoi kayam haisinglaba minu haiba do khanghalibani. Lik maru aduna tara sukrabadi hunters makhoi su sakti chalakpa yai. Timon singna male masida khongdarapa mikup aduda hunters makhoi su saponglakpani. Ahing tumlaga horakpada manangganda thang amaga ten amaga yekpa hauramduna leirambani. Masina mapum phana yekraba makhoi yamna kanba hunters haibadu oigani. Magi manakta thawriba nupa ani adudi sumnagi maru ani khaktani. Manangganda mathana tahlakiba thangtengi tetu adugi matung inna sibani. Brahma ningol ado sap lepkre kariguma samina ma phanglakpagum umang aduda tanuna kai laidumina leyo kaina tariba makolse sama chelakpagum mane dimane haiduna makhoi gi thangsing ado satoknakre mitmang maktada yamna yangna selakliba ado ure tanu tapna asonba hairamlaga sagol adudagi kumthaduna mana pairakpa thang ado semlaga sensilaki imone dasu tanubu hatnaba honnarai adubu tanuna yamna laina thabak phawna lengkhre machindasu lawrai dimon ama hatka hairadi mathabak ta hana lengo aduga maraibak ta amu hairaga phatlatlaga maraibak aduda sat lengsinkhre tanuna khanglebra nakhoigi mafam nate malem ase subnagi miyoibagi mafamni nakhoi tholakpana akhoisu tholakpani nakhoigi pandam adumadi karino haiba khangdre Manipur landam asidasu hunter soidana khara leramgani makhada na makhoi mafam ado thadoktuna imphal yongnaba thorakle ukhitre khongnang adugi marumda makhoibu yengliba machi panba masa sangna panba khujinsu yamna sangba hek yengbada kirabasu rasi ama yawba dimon adumadi lechil mapana wahang pahang tauri kamani tholakibana thoibi khangde me isu pahang de khangi haina thangdo chami igi machu so muba thoi thoibana sidia babagi saminate kariguma kharadi thorakadori ngarang paithakiba pot aduna kari uhaure lechil gi mapana sorarel adudagi paitharakiba posakado mayek sengna nimidang aduda atopa migi lulang thanaba hotnaringai matamdani yamna nganba manganga loinana mai chaklaga mahaki hekmit mangmaktada ising irol nungda tasinkiba mahaksu pakhatkiba kikiba duna mayum tamna halaktuna manungda praprap changlaklaga tumkibani kanada su haikidre wafam ado haidoklaga kikini khankrabara lechil nungthil talak aduda lambi aduda nganthoiga koicha chatli hingchabagi wari na thale aida kirebu nganthoina lechil da hairakpani as amakhakpu aswaida mai sijaramnani aina mabuk aduda thangna lengkhrabani tanja adudani lechil bu thomgairaga nupa amana phijauna masa pumba insinduna chatliba lechilna he mit udra kaino phijau insilido kai huralaga purino sat onthorau hatu pisani nupa ado phi adugi marumda maya tapna sangdorai mamit adu ngaksang ngangsilai lechilna yamna kakna yamna phawna ngangbadudani lechilna nupa adugi manakta sangsillaga pambum aduda ta pairai nupa aduna lechilbu laktuna thangalaga makhata thadai lechilna huima e nupa aduna tapna hairai thenglakano hando ai chatke hayam laga lechilbu kan laga chatkige tawi lechil nupa adugi makhong ta pharaga nipi mabu hekta pairaga langba nangaiko aina kaidawi habi yungu haibuga loinana phuk hawgalaga phi ado phaching thoklui thangnaba mikupta hoima lechil di tingak nupa adu da yengduna lei asada nata saktamda kanabusu pabinaba leiroi nuna lirung tengum pa liba pisumani musuk nuna sangna tengkak liba pa nupi mangondagi hena ngawi nupa aduna mi wangsawi lechil ji mahaki thabak waide lei
ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯇ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏ? ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯣꯏ, ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗ ꯃꯤꯆꯥꯅꯩ ꯑꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯞꯅ, ꯃꯥꯟꯖ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯃꯥꯟꯖ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ, ꯄꯣꯂꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ, ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯩꯈꯤꯗꯕ, ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈꯤꯗꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ, ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯂꯨꯆꯤꯡ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯗꯨꯅ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯡꯅꯦ, ꯐꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯟꯊꯈꯩ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯆꯣꯡꯅ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯊꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯌꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯄ꯫ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯆꯧꯕꯅꯤ, ꯐꯝꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯜꯂꯒ, ꯑꯩ ꯇꯅꯨ, ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯝꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯇꯅꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯕꯅ? ꯗꯤꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯃꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯍꯟꯇꯔꯁ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯥꯖꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯗ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯍꯟꯇꯔꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯣꯏ ꯂꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ? ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯒꯗꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯗꯤꯕꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯇꯅꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯈꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ! ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ? ꯇꯅꯨ ꯍꯣꯏꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯄꯥꯟꯗꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯩꯆꯤꯜ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣꯅꯦ꯫
ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯏꯌꯥꯏꯗꯣ ꯏꯄꯣꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯣꯛ ꯆꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯔꯨꯞꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ꯫ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅꯤꯅ ꯍꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯏꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯤꯡꯊꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯄꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯇꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯅꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯇꯣꯅꯥꯎ, ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯦ꯫ ꯇꯅꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯂꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯍꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯂꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ? ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯅꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯂꯦꯛꯇꯣ ꯐꯠ ꯎꯠꯂꯒ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯇꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯪꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯥꯎꯒ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯗꯣ ꯎꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯅꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯟꯇꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯅꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯗꯤꯃꯣꯟ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ? ꯇꯅꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯔꯣꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ
Ay piba ngambra yenge. Aikoina pambadi nimit mangani gi manungda demon singbu tumna hatpa. Karigumma makoina nimit mangani ase henkraba. Mafam asigi lebak lehauga janakiduna mi singdagi khenaba mata uba phangloi. Makoibu hatpa warakani. Majai bema aikoi meitei lan mi lising amarom pame. Aina soidana pigani. Lechil mamit ado tapna panglakpada mahaki hek mamai mapada nakna machin tumthoklaga leiramba nupa ado ubada phat inthoklaga lok ado khuna Huranba nang kanano aigi aching batan jai yenglira mafi marol ado phat senjili nupa ado phurit litta maitai khudai ama setuna leirambani lechilna kadai deno aina leirise Ninangada kaidawi. Nupa ado lechil da munna yengi khasik yenglaga mi amagi lon pumnamak tamba ngambani. Aina nang bakanbane ising sida nang irak narambane. Lechilna he ai saloina khangi ko ai bu ising yaida jingthakrido nangani. Jingthiba oktaba nang masa pharena aina hekta ki gadaba manbro ha kai khuyeng no Lucing lechil bu munna yenglaga ai puklame hairaga magi nakanda leiriba nga ahingbado ta pairaga thangkatlaga chikhi lechil yamna thuna mullaga nang angawbo kanana ahingba se sanage akhoi bijarage lao lechil ko leiraga ai hituna kaida leikraba ure yamna lapna hi edo tauduna chatkiba lechil sauna kamai chatoiba hi so hada chatkre Lucing mamit edo tak kopi aduga makot aduna nakana mada thillaga sida leishide lechil lucingna thilliba lom aduda yenglakpada ure hi aduna lengda nakna leiramba thajade amuk mana ngasai ukhiba lom aduda yengi adubu karisu leiramdre lucingda amuk yeng hi da amuk yeng tawduna hogalakle jasilao tamna karoko dunia muk lucing hana gam kakre lechil sutong lai adubu khongkhom chahokdabana hi ado phat hairakle lechil yamna kina hi adugi nakanda pai lucingna lechil bu ta pairaga chongsilai lechil su lucinggi mitlu anida takup misna anido kuptuna yenglamlaga phat inthokre naudo satlamlaga hon bahokre tapna warisu horai ayengba achikpa haroksingi khonjalbu thugaiduna kari khundaino nupado yamna tapna sidai amukta sugitri adum uradabane akhoini adum thengnarani lechil wakhalda khalli asigi nupase ngawba chalo mina hanglise fazena khumdi masak phasabasida krim haibidabani ko ai natradi pairiba nawasina ngasaina kansiladabani lising sakpam su hongda sangthangnana ai phaseba asengbagiro lechil lat tawna ai hagideko hausukta haikredudi nupi aduna pairiba naw aduda yenglaga aduna sukalamgani aina thiradina haikredudi hojekta lechil wakhal amuk tawi kaino mina wakalda khanjabase yam ubiba saratana mamit anise kot pe aidi mit ahom pale kamai kot kani
Lechel sarangna na khomlei. Tumi layo, ai kem haide. Yam khangni sana sarakano. Akhoi yum yore. Nanai gi sangai di thi phajade. Hangoi gadro. Hangoi roi aide. Lechel nupa duda mamit kado phaichai ni yenglaga machinda mathanda sol. Nokpa gai tabra khangdine. Tumina tum leisibo. Kaino nokpa aise. Noi basi haba. La uyare. Lechel na mang thaduna mapandagi mamaga mapaga kau duna changlai. Ima, babu, mi ima la iye. Lambi de chakni ba ma chakla me ye. Pisese. Thoi ba changlak liba macha nupi nataba nupa ma yarak libado yengi. Nupa do ubada. Ish, wang kreda. May tay machapo mandini. Kari koloy bra, ibungo ki mingliendi. Luching. Ha, phajay. Kaday wai ta chatlo bano. Khuday ga duloy na chotle ne. Ipa khuday pige, hongdo u. Luching mung hada. Loktak tay roy rambane pabong. Thoi basu tingak yeng laga magi kada changkre. Lechel su leirang manakta masamado phiya kangba mana taithokli. Machana tauribado ubada memchana nangna mo kaidoruriba. Iroi bahitaba nupa makaluba. Hai, nasamana gado muktani. Aswai da tauba yadro nangbo. Luching di ngasai lakpadagi. Lechel dagi mitpham hongde. Nupi du su lei thorakpada mapa chane. Hai phet suklaga la singdo nana phi amana de thoi. Thoi basu nupa aduda khudai ama pi. Si asom du hongluro ibungo. Nupa de su lawi. Makhoi amata mangonde yenglamdaba aduda mamit ado phat kapi adoga hongle on thok na su thokre dai bungo lao chai sing chana ba tawrasi lechel na la aduda jagluk ama thiduna nupa adugi mangda thammi chamthongni se ngaye ba nupi adudi sade phamlaga sangli Mama mapaga loinana nupa du ka jari. Nupa do haipet makhoi gi matau tamlaga. Insang mahi du namna tolaga. Makhoi gi matau gum chakho mama hopi. Nupa do na mamit managa are kai lauthok laga. Leiriba insang pumba joro haiselaga. To sindu na mayada kit namlaga jai. Ngasai dagi lechel di mabu yenglibani. Taurakliba mataudu ubada nupi tudi khanglaw laurai. Kaino phun batare tamna chaba haitabro. Mamaga mapaga anisu yenglaga haiphet noklui. Mikup amada chaba loisinkhre. Thoibana ibungo se ai asoi phawbo lepiruge. Yare babung, tabak phaba saranu. Lao, ai thilage. Namana pasingdo waramlani nang mungai bada. Hai du namana mang tharaga thokre nupa du su inerei. Khangau di nupa du yauri haram laga mang thokre. Lechil na mamit ado haibetang kuplingai mit mang da chatlamba. Nupa do ukidre. Hai na masu mayum na changlak patari. Somda na luching chana chetlam ba khudedo. May na chaklaga makup oina mangkre. Madugi mahutta makhoi gi mafamda set naba amuba pizul ama oina onkre. Asum lakpana
umang ama yoksilakpaga mi mayam amasu hanana leiramle. Luching lakpaga nupa amana ekhoigi warip asi pangthokpa horasi. Nupi ama changsilaklaga wangang lai. Makhoi tongana mamangda lepliba khaido matik mathongna sakti yamna chenba demon ngaktani. Makhoigi marakta lusingsu amani pulapna makhoi mangani. Aikhoina ngasi malem asida lakliba sigi maram akhoi kauba yade. Malem ase yamna chawi. Maram aduna aikhoigi luchikmagi amata ngairaba anghangba mani ado phangnaba thikadabani. Kariguma mani asi chahi ahum phawbagi manungda thihaudraba isorna akhoi soidana maithiba pikikani. Aikhoigi lambida lakpa mi khudimak hana manghandaba yade. Aduga maru oina akhoi bu hatnaba isorna akhananaba taibang miyoibada sakti haptuna semkhriba hunter singbu han hatkadabani. Nakhoi siloina khanglam lagani akhoi bu kari maramgi dimon haina kauribano. Miyoibada chenba magunga tonganbana nokpa nuksiba kappa haitabana akhoi bu dimon haina kauribani. Masi khangna chachi aikhoigi khwaidagi sonba tangkakti nasada paliba thamoi ado taibang megom nuksiba sontaba numaitaba phawrakpa haibasini. Maram aduna nangbu sumnaba honarakpada miyoi amata lemna thaba yade. Mayamdo makok nolai mani asibu thiba lakhiba makhoida nate atop atopa mafam kaya amadasu chatki. Warip asibu ngakna chatpa loinamak ngamgadoribra. Karigumma ngakna chatrabadi kari tawrakpa yengba tabani. Numit adusu hawkre somna langlen mama mapagi mayokta lepkadori. Mirecha ado lamdam asida lehengadori. Lan milising ama piba haibadudi ngamloy. Maram aduna lot na mana thazaba makhoi taramuk tharake haikiduna makhoi bu umang amada mana satan bachatpa matamda pothanaba sem saba sangamada chathankre. Haina kibagi matung inna loyasu sagwala mathauduna lechul bu lawba lai. Lechul su masagi lirung ten ado ningthina yepsankre. Ngarang mana thengnakiba matung inna irai laina hekta chathok chasin tawba yaroi haiba khangbanani. Loyasu lapna sagol tongduna lakpadu ubada lirung ten ado jinglaga kaplai. Loyana thauramba sagol jab lepkhre. Na lechul su laurai. Pakhangdi madugi wangbada changlakpa yaroi. Loyasu nokphet tawduna sagol tongna leimaidagi lirung tenjai ado satlaga ta langbagum langai. Nupidugi oigi napada jinliba samjina som ado hunlakpa tenjai aduna minungsi leitana napadagi munduna pubikre. Yam haire lao lei hekpa ngamlaroi. Mamana maningdagi ima chatlage pangthingdi thengna leirakanuko matam phatti. Lechul su hoi haiduna leihawi. Mama chatkibaga lechul loyagi sagolda kakhalakle. Anidi wari sana sana konung tamna lakle. Lambidani amuba phizol setpa maitei phizol nattaba kaya setuna chatpa mi mari manga thengnarakpa. Karamba lamgi misingno ibung lechulna hangakpani. Aisu khangde ngasi nangna lawba lakpada uribasine. Lechul yengkiba amada mitham hongkidre. Karidano mana
aduk munna thawai hakjang lupsinduna yenglaka leikiba. Lambida hinjang yonba nupa amada athiba khol sijinnaduna ngangliba misak adudani. Luchingni nupa ado hanu thangda ai khoda thawai thaba pamdrabadi lemna piyo posingdo ai pesha yaude. Ahal aduna ibungo ai khoisu wana tanduna chajabani chatpiro kuina lebiranu ai su hanurabasu khutek triko. Luching mamit ado ngaksan kre amuba achonba phizol adugi marumda khujinna dusu sangdorei. Adubo tungdagi kaurapa khonjel amana nupa ado mi amagi sakphamda amuk hanjinkre. Ipu se sel sida lere lairba mini bibikhro. Nupa adugi masakti uba nate asi haramlaga sel khara thadaraktuna tungleina chatkre. Luching su leiduna yenglai adubu nupi adugi tungi sabal adukhak uhore. Sagol yangna thauduna chatkre. Luching phat leisilaklaga nupa adugi mitlu anida yengki. Yamna munna yengki. Konung yorokpaga konungli thongjawda majai bema langlen thoina ngaiduna leiramle. Nang lakpa ngairibani. Loya nangsa dum inarao aigi tungda lao. Asi hairaga langlena mang thana sagolado thauduna chatkre. Makhoi su kari tawrabano khanna inai. Asum thaurakpana umangda mi khara leirambado thengnare. Langlena sida lao. Leichil sungakna majai bema karino sibo lakta laune. Loya ga leichil ga langlen gi matung induna changlai. Langlena tanu siga mitara suraba anisiga. Sujari majai bema. Tonauk jangsilaklaga itaw asomda mukta jangse haiduna pusilaba matung loyada furit lokthokpiyo nangkanda karigumba mateng jage. Loya tapna wahang pahang tawda lokthorei. Urari amuba machuda thangki makhok ama yekpa hoduna leiramba. Loyana kayenglino sigi mami siyengbiyo. Mingsel aduda tariba mami adu ubada loya ngakna. Sidi kay mamino ay amungta su ukidre. Nang hantarne. Loya ngakna yenglai. Haidi mapanda thoksi loyni gyan tabirani. Loya ka tonaw ka mapanda tholakle. Tonaw na kanipala sidi chumnagi miwe ngaktane. Aduga tamba sidi akoy gumane. Tanun noklaga lamdam amada hantar makoy ahumukti leifam thoi. Hantar singge horakpamna brahma asina oikibani. Langlena nupi sidi yengbiroidra. Nupi yahonba pharak tagani majai bema thongna phabi natrabadi. Leichil thongna phabi natradi haiba wahai adudani ting sokhiba. Ten ado satoklaga jinglaga tammi. Tanu monghada noktuna lei. Khanghaude jinglamba tendong thadorakpa. Adum yangna adukanna kapsilakpa tenjayado. Makhut aduna ta phakre aduga lechel tamna laktana langlai nupi adusu. Lechel su thangsang ado saktoklaga payakliba tenjayado kanthatkhi. Thangsang ado hagatlaga tanu tamna paisilaktuna yansilai mafam sinduna
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯅꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯊꯩ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯏ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯉꯛꯅ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯔꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯝꯀꯠꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯁꯠꯂꯒ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯅꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯅꯨꯁꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯀꯣꯆꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯅꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯍꯥ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯍꯥ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯍꯩꯇꯦꯅ ꯂꯛꯅꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ꯫ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯇꯅꯥꯎꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯊꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ, ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯀꯣ, ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯆꯩꯅ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯛꯇꯩ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯨꯟꯂꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯗꯪ ꯗꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ, ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅꯤ ꯇꯤꯃꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯤꯆꯤꯡꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯅꯨ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯗꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯩ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯡꯁꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ, ꯇꯦꯟꯁꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯌꯥꯡꯂꯛꯄꯒ ꯀꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯂꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ, ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Kay adugi mamayda paiduna nupa mahakna. Nupa ado lechilda haipet yenglubani. Aduga nupi aduna mamit ani chechet usinduna lairambado urure. Luching makut ado singli chawna chelakle. Yalamba kay adusu laktana humduna langkre. Magi mi amabu soi haibagira. Nakanda lairamba kay adusu nupa adugi manak tamna paisilai. Adugu nupa aduna sanapotkom laktana langkre. Nupa adugi mataududa kay anido kira male. Kay anido hanna yenglamda mafam ado thadokduna chenkre. Karigidamak kalliba mahaki mafamdagi kari amu kanaba phanggadawri. Phanglagana kari posakpu oirikaba. Timon amana hekta mi amana awafamda tarba matamda kanba haibasimadi lapna thamkro. Kumhai adugi nungaiba ado lauduna yenglambasu yai. Adubu kanki minungsi ama phauduna kanmane haibasu yaroi. Mi amabu taraini hekta hatpa ngamlibani. Adugi sumatakta dimonsingi manungda ani suba sathiba kanba ama oina lairibani. Nupa ado tapna sangsilaklaga leichilgi lengju maduda pairai. Leichil sumaningda ukak machin tumba ama chetna paisinduna leiramba oiraba male. Nupa adugi ngaksam mapada thilai. Adubu makut amana tap phakre. Nupi adu nupa adugi mitlu anida munna yenglai. Nupa adusu nupi aduda munna yengi. Anido ngaihakti michanai. Thangnaba mikupda nupa aduna phariba makut ado phat kanthoklaga nupi do hogalai. Kay sing ado lairamdabaduda nupi duna hanglai. Kay sing dudi nupa aduna yamna tapna chenkre. Kaida mayumda nupi do nupa aduda munna yenglaklaga machinga do paithoklaga. Mina hanglise phagigi type-da. Fazana khumba yadro. Nupi do wakhalda khalai. Aise ngawra jala. Aise ki nupa siga thengnaba makai. Magi mangda chopa sumnangi sibo. Ngawde aini ngawrise. Nupi do nupa do da phat yenglaklaga. Mafam sida nangdi kaidawramiba. Hai chaningena umang sida hai thirambani. Handakti nupi do khumba taladuna mang thaduna jatkre. Nupa adusu tumina lephauraga hairei. Kaidana jathoise umang sida nathanda. Yumda natradi kadaida chatlo haibano mahasoi. Kidro khulai su paide. Nganglaga leidoi saruk thinba kai kaige. Nupa adusu tapna inarei. Leichil tapna sagol siyawde yum yobudadi yam thengani. Haina nupi du maningda onthorei. Nupa aduna kaida lapiba. Yang watlisi haiba loiphatringaida thilamba makut aduna machiladu melaga. Karam kanda khodi sida yormliba. Nupa aduna nangna wa sabeng nganglingayda khangawdaba oiramgani. Nupi aduna nupa aduda yenglaklaga. Nate kainam tawri haujiktane umang asida aina lairambado. Mikop amada sida kamaina. Khangawdabane chatpase. Leichil nupa aduda phat yenglai. Nupi do mamitkado tabada wari haibagum mathakta ongkhatlaga. Nanga wari sanabase kokse lekhagi tawi. Hayam laga magi yumtamna gam chatkre. Nupa adusu yengna mafam adudagi mangkre. Nupi dusu wa makata gi haiduna onthorakpani. Kai sikraba. Kaina engonda handak tawra isna. Asomdana tanuna makhoi mayambu takli hairi dimon singi maramda akupa marol.
Loyasu masana yazakre. Tanu makha tana hairei. Demon singse malimgi mafam khudimakta lakpani. Maram aduna akhoi su mafam khudimakta laigani. Numit manganigi manungda makhoi bu loisinba ngamhaudrabadi miga pangkhak soidana oikini. Aina parakpa tamlakpa singda demon singa isorga lamthengnaki. Masigi matamda demon sing mapangam yamna kalli. Adubu isorna hena lakjarapana malemda makhoi hingnanaba chalakibani sohai. Matamdugi demon singi marakta nupi demon ama yauki. Nupi ado mi amagum mapangan sonki. Kari maramgino haibadi hauzik phawba thijanba ngamdre. Aina hainingbadi demon amabu karamna demoni khangge haibadi karigumba nanga misak amaga michanaba matamda makhoigi mieng kaidonungda nonthakiroi. Nanna hana mieng hongdriba makhai masu hongloi. Maramdi demon sing maithi baibase yamnaki. Ani subada makhoigi maithongda supnagi jamna laiba maithongga sawbagi maithongga nataba atopa matakisu mami taroi. Maramdi makhoida nungaitaba phaude nungsiba leite aduga harabasu phaude. Ahum subada makhoigi masada akiba amata uroi. Makhoigi manangkanda akhoi hantargum mami ama taramgani. Mami ado angangba mami ne. Mayamdo makok loina nomi. Loyasu munna khalli malemse awaba tabata natana tumdoribra haina. Masabusu khangjada mahaksu hantarni haibirakle. Tanu makha tarei. Majaibema aruba wafam ama khangdaba yadaba ama leire. Tanu mayamdo onsinduna hairei. Makhoigi mitki machu hongani. Hangam mapan machuna mapangan hantaba sakti kaya chendaba demoni. Angangba asina khwaidagi sathiba khwaidagi henthoiba demoni. Makhoigi sakti di aduki matik lai. Ani sika khangba ngami machudi. Adubu hangam mapandagi yamna waukthakhrabadi mi olaklabane. Adubu masidi oithokte. Phare ngasigidi swaida loiselasi. Tamdrabasu loya nangdi haithoi singthoigani. Atei sidi takpiba ama changni. Haiduna kainakhre majaibe maga loya kasu sagol amamam thauduna lai. Majaibe mana hanglai. Loya akhoi sanadi aidi yamna lapna chatlamdau mande kayokra jano. Aisu khangdi majaibe ma anakpada dum leramnida nungsa tibirunu. Phangani de hai masidi konung yorokadore. Nanai mayum chatuna yengjeroge majaibe ma magi khusu khulaiso sinajeroge. Majaibe madagi yathangni jeri. Haiduna makok adu noli. Phamnaiba singda utpham thokpa bebar adu madi ningthina kahendan utpani. Leichel su utli adubu langlenga mathanata leiba mikoptadi utte. Mamanabi amagum adu makloinabani. Loyasu majaibe madagi ayaba yathang lauduna lakle. Leichelgi yum tamna sagol adu thorakpani. Lambida mi khara langnarambadu ure. Ngaihaksu panduna langnariba sing aduda saruksu yarui. Kaidoragi ipal kari tawba yongnare. Ahal amana hayon mata tombado ngasi maangkri haiduna thinaribani. Kuidri kunungdasu karuni haiduna miyoi khara chatkre. Thiba phangdre. Loyasu ngaihak yauramlaga Leichelgi yum tamna lakle. Leichel su ude hi su leite lapna honduna chatkhrabra khalli. Adubu mana honkradi mama mapana kadaida haina asi khanduna kaurai. Shana Leichel shana. Nupidisu manungdagi thoklei. Loyadagi yengbibaga natte. Ma sauri utlibani
Makhut macha ani duna makhwangdaga metlaga nakalamda leithoklaga lei. Loya su sakol thaktagi kumtharaklaga sorry ro ai lalese nangi thanga tengase karigi kaurino taningde wagam tangangbirakkano engonda nangna nupiga oibaduda nungaitabagi toba oirangani nupidu machenga paithoklaga madi nupi natro ainasu hen hairiba ngaikho ngasai kai wari sanare Demon Hunter ke maramda sanare wathi warem tawduna leye sangna hairao ho aduburo Hunter amana sanada ngaujare chatlo ada wathi am tawina haifam thokpa haikhre di loirewa ado samadonde hayang loboina lao thengi chalo hayang ai ngana lobo lao Hayam laga nupido thanga tengado pusanduna imungda changkhre Loya su adumak hankre somda konungdani konung ka kiba nupa singado ningthaugi mangda wafam singado hangatli makhoigi maraktagi nupa amana iningthau akhoi wafam khara hangatjage tumba mafam khangdana mangkhre Lupana Inaisa Kanale Che Amaga Kroze Amaga Lautokuna Wapam Singado Marik Jomne Isillo Manai Amana Isili Hairik Liba Wapam Singado Nupa Duna Makatari Ngasai Makai Dile Hawi Hawakibadi Udihai Imung the Susang Lakidihai Adabu Mama Pom Kangdana Mankri Inintao Lupana munna taraba matong aina phangnaba thiyallage yare ngasigidi hallo nupa singadusu makok nolaga thokre Lupana hauzimak thiro upamba unalongo umang wamang kachingko ya loina sinba thungna thigadabani phagani iningthau Hayam laga makhoi thokibaga lupa hawalaklaga magi ka leiriba domda changlai Pujana Ining thausu aigi wasi tabitre Karina ning thungdaba pendaba leibagi leimarembi hekta koidana hayudana Hanna mamangdasu haiduna lakjakre Lairaba mathong maram khangdaba miga ija tombiga naksanhan gomsi haina Konung de toine sanghan gomsi laiba makhoina udoise sana lupa khaktani lupa yaningde tapna hairei leimarembe aduk pukjel pikpa ningthau amadi nate ai rajagi damakta leplage haiduna thorakpani leimarembe nangsu pukjel piksanganu ai nga pothage ko nupi de suwangang khidre Pukjal karapi ilay mado. Thanil luching na lairiba umang aduda laaga. Oy, kay mingkawge. Luching, nangdi. Ay gina Thanil. Thanil na. Arubawa amalere. Ako'y luching purelgi amata ngairaba manido. Manigi lamda Manipur asida laikibagi samin. Dimon ako'y naphangi. Nupada Thanilda haipetang yenglamlaga nakanamada laithokre Thanil na makha tari aduga luching manido nangna nakna laikibani aduga karigi mani aduna mafam khangdana mangkiba manigi matangda ai kari mata khangde oidaba ngangana awafamda tagani aikhoigi lamdasu nangna Mani itu buhurana batoramba. Haujuti tanja fangle. Tasingna nanglokde. Aina mo oidaba ngangkira. Thanil, nangdegi marupne. Nangde khangpam toy. Aidi khangi. Nangna buk phattaba dimon haba. Luching makhut adugi khojinado sangtorei. Thanil haipet khoktok jai.
Pakat ka na. Ay karim taroy. Mani ito pang naba tisi. Ay tasing na mani ito pami. Adubo ay hawsi papa pangdri. England di kamdore. Kawine, England gi wari ni. Ay nahakilay si. Tamtiba hantar mana England dagi. Yam labadi mon masing. Matang halakli. Mapam asidasu hantar makoy gi. Aching matanja ngayram kini. Ay tengle, chatlagi. Makoy da phagi tawbasu haiti. Sapna tangi yamna maru oiba wafam natana. Nimita silakpana amaga mapaga mayum tamna hi hon silakle. Lechil sumapanda thorak laga. Ima, somdalao. Ngasi dine nga gayam padreda. Lang singdo loina kaithok lamle. Phazana lakthok kesu lakthok udana aina haidi. Loina he ulamba. Mapa na tunggol ado pisalai. Aduga thambal kharasu pirei. Mapa na pirakliba potu lauraga. Ipal hayon ba khuratom bado mangkhra hai. Karigi kamaina mana ingonda lupa yang kai pido watlibani. Mangkhiba ke yaroi. Leichil do noklaga. Mina mangkhra haraga akhoi pabung sidi lupa yang kai gidamakta. Saudrodi ni lupa yang kai tol haradi singba ngamdrasu haidu lemna piba yaina. Adudi nate hena tangna yon silakpa ngakta. Sige ka sikrasanuda. Memchana magi nupaduda kaksi hatlaga. Nangi ngangoy khangdabado tawgan haba natro aina. Kai nupino sibo naini nangbo. Ahomda wari sana imungda sangkre. Ngasay makai amuba pizol setpanido asong mamaraktagi phawalay. Nipiduna swai sida leire habado khangle. Adubu kadaida anakpa makoina paikraba sala. Hana khangkisi pairam lagana tumna hatkani. Atopa mafamda chatkiba sing adusu paksi piba yarabani. Imungdani thoibana machada yenglaga. Ibema nang pabung na haibasi yararoi. Kariwana pabung thang tendo para numi nangbo mikupto ay ngasi phaba kaudri. Ay nalan chatkringai. Ima ipabu puduna umangda thawai manghalambado. Pabung ay dito pa ngamloy. Nanggi apambani. Adubo pabung di kijay. Nang su awapamda tagadra haina. Pare, nang na yadrabani na. Nang na awapataraba kan. Hayeng ko na. Ipagi na puna piramba thangase nanggi oiro. Nang na sijinaw. Napido harawkre. Sizinage pabung. Pabung sa handa marak manghanong arte. Yari pabung pakhante khanjale. Karisu tawroy mangkumangni. Hai na haukre nimit adusu. Mathangi ayukni. Lichil thambal singado loyada pige khanna mabu lakpa ngairi. Kuire ngairi ba ado. Adubu lakpa di kauba laiti. Laaroy da bane. Nina bu ngairadi. Tanja adudani sagol thauduna lakpagi khonjal ama tarakpado. Nupi aduna yenglubada ure. Lapna sagol thauduna masama o pharaba nupa amana laklibado. Nupidu machinda tapna sole. Kanana sibo saong sabandi phaida. Yoksilakle nupado nakna urabadadi kana amasu natlamdre. Luching oiduna lairami. Nupidu ngakna. Nang oire. Nang di kaita chatliba. Sagolduna kanadage waraiba. Natragana nangiro. Huralapagadi nateko.
नुपादु सकपम सुओंग होंगदना हायरई अइगिने अइगी कइसु चलुबा नते नंग लौबा लाकपने ए कनाना थारईबा कइगी अइदी मी अमना थारकपने मी अमना हेक्ता थारकपने हारगा आइना लाकद्रो नुपादु मचिनदा थोरकपा ममिंग अमा हेक्ता हाइजलाई लोया लोयाना मा लाकने हारमलगा मदुगी मीदुसु काखलगे से खुसे अमता नुपादुसु बाप ओइदे नुपीदुगी मखुद अदो ताप पाइख्रे करिनो खंगदबा थमोइदा मिहन अमा दंग हाइना चोंगलखि नुपीदु ममांगदा फमलगा थौबा हौरो ngaikose thambal semda payo mayam ga manadaba setliba amuba pizol adugi paliba pikhaw aduda thambal singado thesinduna hapchinkhre nupidugi makhutna nupa ma gi thabak waida thengkiba aduda nupa adudi mihun gi khomjen yangkhalakle mihun ado yamna yangi miyoiba amaga manade अमुक हन हंजिंदुना तपना नुपा महाकी मथबाक्ता थमई नुपादु नुपीदुगी मखुद नामदा फट कंथटलगा मीगी थबाक से अमुक्ता उजद्रिबो तुमिना फमो सगोल सिदगी थादरमजनी नुपीदु नुपादा येंगलगा मचिंगदा अमुक्तंग पैथोकलमलगा ओंथोखरे नुपादसु नुपीदुदा हाइफेट येंगलमलगा सगोल थौबा हौख्रे सोमदना लोयाना लाकपददी नुपीदो लेरमद्रे नुपादुना नुपीदो पुदुना चटख्रे कदाइदनो चटलिबा सोमदना अयुक अदुदा कोनुंगदगी पाउजल थिलकले तोंबा उमंगदा मिहाथीना हालमले हाइदुना ममित अदुसु काथेक्तुना लेरमबनी मखौरी अदुसु मेटलगा ई थखरे वाफम अदो मणिपुर की काचिन कोयादा लेबा लम खुदिमक्ता लेबा पुंजाक थिनख्रे निंथौक सिंगा मंत्री सिंगा वातानरी सिगी मिसी सिटी अमुक्ता थोकित्रिबा मिसी अमा ओइख्रे मतौ कमदौना कमाइना तौबनु सिबो निंथौना लेबाक असे कैनोम तौरे ngahantsu saramira khangdaba ama थौलखिबनी वारी मयाम अदो ताबदा लांगलेन थंगसांग अमा येपसिनकिदुना मागी सकोल अदो थौदोरकले उमंग अदो तमना थौरकले तनु होइसु सेम सारमी दिमोन थिरुनी हाइदुना मजाइबे मलाकपा उबदा मकोक नोंदुना हाइरई मजाइबे मा लांगलेन थोइना ताराबा नोइसु वाफम असे सिसुदी मोना नत्रा माने मजाइबेमा मी अमगी ममितपु चाकथेखिबा हाइबसे अइना हाइजेखिबा ममित मची अंगांगबु अनबाति मोनने अखोइसे हौजिक थिबा चचगे हाइदुना सेम सारमलिबनी मजाइबेमा निमित मंगानिगी मनुंगदा याम थुना लोइसिलो नत्रबदी कुइने लेबा खुदोंग थिबा नंगनी आइसु चलगे हाइदुना मजाइबेमा लांगलेंदो हन्ना थौख्रे सगोलदो तनु होइसु मखोय मखोयगी सगोल अदो थौदुना इन्नरई लांगलेन असुम थौरकपदा करिगुम्बा अमा पाइसनखिबगुम फद्रंग हाइना कल्लगा पाइसनखिबा अदुदा सगोल अदो थौ हाइबा यादा मखोंदो थांगलक्लगा जब लेपख्रे मतौदु उबदा लांगलेना अमुबा कैदोरे चेलुने कुइने लेथरदी खुदोंग थिबा नंगबा तारे मिहाटपा लेरकासिदा अमुबा सकोल अदो मची लेंकिद्रे लांगलेना अमुकसु हाइरई कैदौरगे नंगबो लांगलेना येंथोरकपदा नुपा अमना असोंग मनापी मरक्तगी थोलकपदो उरे मदु उबदा लांगलेन ngakna लाउरई कनानो कनानो नंगदि मजाइबे मा ओइबिरब्रा माने ए मजाइबे माने नुपादु खल्ली वाखलदा निंगसिंगलई नुपी अमना हाइरखिबा मफम सिगी मी सोकपा पामदे मरम अदुना मजाइबे मबु फादुना निंथौदा अखोइगी पोथी हंसी मजाइबे मबु थेंगनबा मतमदा फादुना पुरउ
Wa makha tadana langlen tamna sangsilakle nupa ado. Langlin su sagol aduga maning hali. Khanghaude masado phat phandoraklaga majaibe matamna paisilakpa adu. Majaibe masagol thaktagi onthakre. Sagol adu dimon aduna chienduna lapna langki. Majaibe mamahaki khusu thanglen adu satlaga dimon aduda tamkhre. Somdana loyasu majaibe mamathanata magi hekmit mangda kanna thauduna chatkhiba aduda kari dorabano haiduna inerakhi. Adubu thengnakhide ngasai khai majaibe mana dimon ga muknakhiba mafam adu yorakpagani tanu hoiga thengnakiba. Loyana majaibe madi mafam asi tamna chatkibani. Tanuna laame yamna yangna thauduna chakhrabani. Tanauna laurai. Luchinbi loya majaibe magi sagol natro sibo. Malem ase tunggadoribra natragana kangadoribra. Hantar masingdi yamba natedo hingsaba masingdi yamlibani. Majaibe malanglen makhuta thangsang adu paiduna tamlai. Mamang maktada tholakliba dimon adugi maikaida. Nang dimon natra sangsilagano. Aina pairiba thangsang ase achanba thangsang nate. Lagi matik chenba thangsang ni. Thangsang asina nangbu thingkhrabadi nang soiduna aiga khuta nang punsilongani. Nupi adugi wado thoksada mangda sangsilakliba dimon adu paisilai. Khusu khulai ningthina hayogdaba majaibe madi thang adu yawi haibagi kanapam sukhangda lemna takhredo. Thang adu laktana langkhiduna majaibe magi makhuri ado tap metlaga majaibe mabu puduna mafam aduda yamna yangna paikhre. Tanu hoisu mafam aduda thunglare. Matam khazik khena khibana majaibe maga thengnakhidre. Tanuna majaibe magi thangsang asisu mafam masida taduna leire. Majaibe mabu athuba matamda phangnaba thigadabane. Lao loya nang konungda pau piriso. Majaibe ma phakhre aduna ining thoro wakalucho. Adubu makhogi nakongdadi dimunani haina khangan beade. Sakhangdaba kharana phakhre haina khaktamu. Thille chalo. Loya sulai zabi thaduna phani hairamlaga konungtamna kanna thauduna chatkre. Somda laichilbu purakhiba ado jinglambi tamna asum purakle. Kaiduna chalise konungi makaina te sidi umangdane. Nupa aduna yamna tapna. Tumina tongo wangangano. Nupi do muklaga. Ai kungise nang ai samjing narakle. Hana siga matholo kaya se mamang da thokre. Ai bo mangda phaduna sapukre. Kai maramge. Sakra jaru bai. Nang magi nipi oi ninglu bai. Nang saduge wakha chen mamale. Kai ni sunung uktido. Saksu sakde. Adu maina khalasu yai. Chatho ai kumge habane. Majaibe mana takradi nang soidana sarangda namsin bikiba tare. Asak phajayina asana ukhara yengba yabaduda sarangna sankibado pamuye. Aina konungi phamban kaukthekladi kamai toba. Nupidu machin melaga aya machinjudagi aduma khaiba tamgani. Aina soidana majaibe mada. Nupadu yatki makhut khadom bina machinda tapna thamlaga. Shh. Tumuna leo. Nupidu phan chong thakre. Nathanda chacho. Ai chale. Nupadu su khonglei thuna kumtharaklaga lechilgi makhut ado ta pairai. Nupidu su khangleduna nupa adubu mamit kupta yenglakpani. Thangnaba mikupta nupa adugi makhutu phatkallaga migi makhut kase pangsukta soine. Nupa adu amuk sangsilaklaga samgedobane. Lechil makhut ado maningda phatlolaga pakhang amana lesabi magi makhut hekta pangsukta sokpa yabra.
Sakram hongda wang chauraba nupa aduna karigumba ingit amatasu ulamda sahum amatasu piramdana nupi magi makhwangda tap konsinkhraga sagol thakta hapkatkre nupi disu kari mata khanghaudabana kari amatasu haiba ngamhautre nupi adubu thangatkraba matung masu phatka khalai laichil haujiktada mamit lakthoraklaga nang kana orige angoda tap tap soklise nang kanano aina mazaibe mada haiba leiphatringai makhut aduna nupi adugi machinado phatmin sinkhre laichil sung mamit ado tagup kuptuna nupa aduda yenglai thangnaba mikupta sagol mathaktagi nupa ado laptuna inthakre aduga mana una yamna kanna thoduna chatkre machindasu lawamni nangi ngamnaba lapjero irang yamna pharadi wajaba taba makhada turambade nupadu tamna hogalai nupasu togde mapi maroi phatphat kanthok laichilna sagol thokriba lomda makhong ado thangduna lakpa hokre somda konung maikai tamna thokhiba loyasu yauraduna hatu sangsilai manai amana kadamna changgadabano ining thau mukta unajage ining thau di patharam khini yamle ba pawnge majai ba mafam khangdana mangkre paw adu taraba adu dadi manai amaga loyaga sanglakle hatu ning thau gi thongjin mayada yeplaga ining thau kauduna pujana oina khumlai ining thau di tungkhon tankre lemembi majai bi ma mafam khangdana mangkre handaki wahai adudadi lemembi ga loinana lupasu tholaktuna akopa marol hanglare makhoi su manai masen khara thadokuna thiba hawankre pawdo wawa laude lotna thupna thibani adubu lotna thupna tawrabasu mafam khuding chatuna thirakpana wawa adumak laurakli laurakpasu tabani nupi amana tom tariba yum aduda prapap lai aduga yum adugi sumang aduda leptuna karai chethoi nganthoi sutapna awabana yomlaba sakphamda matam kuina mingam laktaba pendaba ningba thongaktabagi maithongni yomlaga tholai chethoi majaibi mamangkre nganthoi ngakna amasung harauna kari majaibi mamangkre asingna makla majaibi mamangkre harabuna masado leiba yaraktre adubu thangnaba mikupta sakpam hanjinkhiduna yambungna karamba matamda amu khongdaraktoiba kaigino chan moine ibu loksandriba aisa ke ham thige natragana angonda kai asobe yauge yaudi chethoi handati yambung laklaga ai namdara resingani yambung la ingonda nam thakto basu yaro manusu aibu nuksi sabani nupi ado yamna thuna amuk chatkhre kari pendaba leibano nupido konungda suk yekliba laichil sagol ado asung thoduna lakpana lambi ngaure amukta phaba chatkidriba maphamni laichil wakhalda aibu kadaida chatuino madugi mahasoy aduna pubada aisa loina ngaholabani haina sagol ado amuk leiduna nakanamada thorakle laichil sukiba pakhatpa amagi maithongda loina tuna leiringai mangda sangsilakliba nupa aduna laichil bu yenglaga nangni natra ai migi I thake mafam se hilade isa se moina chai nang kanano hingsa bara natragana thawang mirela ai dimone nakhoi gi londana hingchaba hairaga laichilbu chargi I thaklage matagom paisilai sagol adusu kina mamang thangkatlaga chenkre laichil sagol tudagi ontharaga makhada tai thang ten yaram labadi panaram basu yabani aduga matau karamna panagani khanbada
wakal thokta lekhre. Demon aduna maningi samado supai pairaga wangang da tumin hawiba uja urel aduda thomjilli. Lechil su adumna tarakani haibagi sem sahodabana. Masa su ngakthok sahodre makok adu yekhiba dudadi ikeng su tapna sentharakle. Ikeng adu ubada demon adudi mathum marang horaklabani. Lechil tapna makha aduda tuthakre. Rema aduda wakal adu mangba horakle. Tamna sumamit animak usinki. Manaka lepnamba demon aduna lechil ke lengjumado paina balam lakpada kana amagi khutna lamlakhiba makhut aduda ta phakre. Khonjel amaga loinana harei. Kaisu leitaba demon macha noina aigi oiraba atangma posak asibo pamni hairiga laktana langki. Atopa demon adusu phana sana paithoklaga tai. Atopa demon amana angamba mafam se hinade ai migi I thake. Aikhoina mafam asida laklebase mi hatna banate. Adu oiresu konadi prithvi se aikoi ma paana bhona rakhini. Ayuna hojik janinge haka hanto. Hairaga gamgam changsinkhre. Niching pa adagi lengjum ado amu pharaklaga maningda laktana amu illi. Nupa aduna kaigino nanga misi kalise. Aku tabi miyoiba amata kanba yade habasi khangdabra. Haiduna masa ado saungna kallabani matagum liching tamna paisilai. Liching khangaude masa sagan adudagi yamna paklaba masa ani kak thingdoraktuna paisilakliba nupa adugi makhuri ado metlaga yamna yangna induna paisinki. Nupa adusu uja urel aduda yaiduna masa ado sokle. Liching na khuta maina grang chakhalaktuna demon lakta isagi khanba tabi miyoibana hainaba khuraki ini laisa baibado aini khanglaba ngasina ahanbane demon amana demon amabu hatpachu haiduna nupa adugi marabak aduda sapu kanna thinki. Nupa adu una mitmangduda ut onduna nungsitki maikaida tinduna mangkhre. Liching masado mi amuk tapna onthorakle. Phalamma masa phat chingsinkhre. Aduga lechogi manakta sangsilaklaga phamtharai. Machingda su nungaitana soli. Oh, nangi aroiba oiraba. Demon amabusu aina hatlaba. Adusu nangidama. Ningi hakchangda yawiba mani adugidama. Ningsinglai numittu mana lechoibu isingi iralningda singtharaga makhut adu chena phazinki. Nanthoknaba hotnabada ngamdraduna sor thinglakpadagi wakal tapna mangki. Mikup adudani lichingna paiba masek mangal nairaba mani adu lechoigi mabukta hapsinkiba adu. Karigidamak mani adubu ma khaki oiningluba dimongi lichingba oininglubadunani. Lechoibu phajana lema aduda hiphallaga mamit aduna munna yengtuna ngaksanganglai. Makhut adusu ngaksanlaktuna lechoigi mabuk aduda makhut aduna namkhre. Adunna tawraba adudadi lechoi tapna paikhallaktuna masa adu thekdorakle. Taknasu manin amaga loinana lechoigi mabuk ado chakhairaklaga mani ama tapna paithokpa horai. Liching su humang taba makai mani ado mapung phana lakthoknaba hotnari. Asim paithorakpana mapung phana malang lakta paithorakle. Liching aroiba oina amuktang machinnage wafam khara haikhre. Adubu angakpani mahakna khalamba aduga tayonnakhre. Mani ado amuk hanna paisinkhiduna lechil su paikhatlambadai makhada phattakhre. Nupa adu ngakna masagi mukhuta yenglaga Matau karamna sidi oithokloi. Kariga aina lakthokpa ngamdabana. Asiguma thabak-sidi karisu leitabane. Aduga aina yaroi. Haiduna amuk hanna tawi adubu yakhidre. Nupa adu saungna nganglaga ujaw aduda kanna thinjilli.
ꯂꯩꯆꯤꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗꯤꯃꯣꯟꯈꯩꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯐꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯈꯪꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯍꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯑꯌꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯅꯦ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯕ ꯂꯧꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯏ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯨꯖꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯅꯦ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯑꯥ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯤ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯨꯏꯆꯦꯡ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯎꯗꯧꯔꯦ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯎꯔꯛꯏ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯧꯅꯕꯤꯅꯤ ꯇꯜꯂꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯧ ꯂꯨꯆꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯦ ꯃꯆꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯩ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯅꯪꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯝ ꯊꯠꯀꯅꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯀꯞꯀꯗꯧꯒꯩ ꯏꯔꯥ ꯊꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯩꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯎꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟ ꯄꯤꯛꯏꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯜꯂꯣꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯃꯗꯣꯟ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯠꯅ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯇꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯝꯒꯅꯤ
Loyana, Tano, akhodi kadam na chatkani. Hazuk mai kai mai makta amu mana language talak lagani. Amu mada thokpa se mangja gadra. Makoi di phata bani. Amu mada hai bani. Besin bana pharatra. Nimit ni humni sida makoi ni hena lakjarakpa. Nimit mangani langkradi kiyam yam gadawri. Chatsi. Awang mai kai pangsi. Mamla kanda tholakani. Sem sao. Haiduna awang mai kai panglakle. Mamsilakle matamasu. Somda mazaibe ma wakal tamna lakpadadi umang amada mathanata uza umada punduna thamlamle. Mahapusu lona senaribani thongna senabadi yada. Langlen makhut ado nanthoknaba hotnabada ngamdre. Lawi koilaw lawi. Aibu kallo karama matikliba misakno. Nabi ma ibu phariba. Konungi mi khangkradi thawai ado mangani khangdabra. Nipa ma tholaklaga mazaibe ma napa do hayengma chithi chatkani sebok thagani konungbo marai chaitha hanba ngamma kangbu ne khoi akhoi ni demon haido hairaga khakna noi langlena nakhoi gi damakta su hanto leri haipa nakhoi khangde khangi akhoi mek sengna khangi adumak na makhoina hantar haipa khaktani Makhoi bu hatpadi kaisu leiti. Mafam asida nangbu sainariba akhoi mangani. Hunter aninaga hapa ngamgadaba matanati. Sa amana sadamadagi kyam kuina chendeba. Yamdrabada thama ngasi phaba lebe ye. Nipa aduna makhut aduda maibun tho alaktuna langsilai. Langni mamit adu sena usili. Masi phaba kiba noina akhoi karam pana doiba. Somduna lechil konung sanglen yorakle. Pakhat pana lango chalakle. Ining thau thengnarabadi haiduna su khalakpani. Lai marim bidi kijai mayok naba. Wakhala do zazat khanduna changlakpana yaurare. Adubu manai amana lai marim gi kada changlo harap adudagi hawkhre jing panba. Khol thiba lai mareni minung silaitaba lai mareni. Lai marembi ado phamduna leirami lechil tamna jangsilak laga ima sija kari takpi kadaba nachin aduna ima haina kobagi kari hak lai nangdi migi imungbu awaba tahanba timu laimuni nang tinabana ichana mafam khangda mangbani hayu icha kaile ai khangdiye ai tasengna khangdabani ngasigi thengna kidriye Puja phaini yenglaga laibagi matat imit kanguma na khoidine sijaki bana saruk lising hena phai amuk khana konung asida khongon dar pasu yaroi amuk khana icha kore na basu yaroi ima sija nanguma khongyagi phulgi miga luna bana ngasi icha aduna waba tare dana nang nakhong nakot punduna loi thaki dabani Adumapu, ay maduma di tawre. Adubo hai kita zo he. Icha atu na kadai de leki khangdana. Nang na yamda nungai na leiba kadi yaroi. Icha na wabagom, nang suwa. Icha na halaktriba phawba, nang imung na changba yaroi. Umang wamang na chatuna, liyak tu na leikadabani. Hek indaba thoklaba, ay bu phate haino. Makha tarai, lechil da saung na yenglaga. Icha aduna halakhidrabasu nangsu umangda kangduna sigadabani kari amada su saba yaroi masi agi yathangi nabi malai marembi aigi yathang ining thongna phawba kakpa ngamdraba aigi yathangni imalima adu madina chada lai marembi phuk awgalaklaga pikna ing lauriba nipi macha dugi khazaina maduda thajilai aigi yathangbu Hiktoke khalaba Niya mangda phasi togani Ningthogi wadagi aigi wana hena loi haiba khangu Haujingmak matam asida umangda chalo Hanjan ngangna hangano aigi yathangni Thawa yaudra hakchangda nungsi yaudra thamoida yomlabasu mai chakna
Sinagi pumanapamda. Kanalaiti ay kidama. Lian batari adumak umanglagta. Pakat pasu pauki. Thamoy da tana tilakpagom. Jaina ka hena pauki. Mayim da sangsi kadai. Sanaya tang hiktok lasira. Hiktok pagi pangal sulaiti. Yimda kongdaru bagi hak sulaitre. Maza ibema. Nang bukai da lay bagi. Lata edi ware. Haina soning lai. Mayum da changlurabadi. Wahang kaya hanglakani. Magi makong pakini. Malem lebak adudagi. Pukpangam kire kanzakre wakalda. Chatlagi haina umang maikay dabu. Mapi adu kangzin. Sukta ba may thong na langgoy chen. Nimit na chingya romda. Una makuluk thaduna. Lut ki ba adu sumayek seng na ujahawi. Kappa sungamda. Ningamda ba chaynana. Thamoy da boduna. Umang lomda chatkre. Makong adu su thang ba ngamboy ngamda boy. Thak niktuna. Kayam suwaram gani. Moirang lamdagi konung tamna lakkibani. Nukthildagi nimidang oisinkibani. Masida amu umang tamna khongna chatkadawribani. Laimarimbi saungna phamli. Ining thaujanglakuna. Laimarimbi. Laichil la ame harisibu. Chatkrabo. Aina yathang tawkhre. Mahak icha phangri phawa umang da lenaba. Lupa do ngakna. Nangbo aina adugumbado tawranu haiba natro. Ikraba yathangni. Hidokpa tawbigano. Nachana ludabra. Michana luba yabra. Yazaningsde. Laimane ningthau. Hairam laga thokre. Ining thawna luna tawi haibagi. Kudong chaba lauduna. Napan kakre. Napal laima onkre. Kana amasu mapalam dampang laktre. Imung manung daloy na jangduna pothanakre. Jindam nakre. Adubu nupi mahaktudi. Ngasay nga nakari matasu sada. Lakibani. Hausik su sadri. Makok adu ngaurakle. Puba ngamlaktre. Kongthang masu makata na thang mangamdre. Adubu yathangdadi ngaklage khalabra. Muktuna nangnadi ngamhalaroy matakom. Makong adu thanglakle. Makong adu nadi. Puba ngamdrabana. Laimay thakta haitharakle. Adubu hakjang aduna. Laimay thakta tabagi mahut. Kana amagi mathada oina tusinkre. Nupa adugi makut nama aduna. Tukini sokini matagong. Nupi mahaki pambomda. Jit na paisilakpani. Nupi adusu mamit adu pang mangamboy ngamdaboy. Nupa aduda yung lai. Thabal magi mangalakta. Nupi magi. Ahang malayba ki saruk aduda. Samlang maru anina. Joy tari. Taraw ba misna aniduga. Urude. Khalude. Ingna phasay haibasu. Yaklaba nuksalakta. May salakta ukiba oibanara. Phazarasu yakna phazaki. Adubu ngasidi. Thabal mahak na mateng panglabra. Ingna lang na nungsina. Asuk ningthi jarambadi. Napa mahak to. Napi edusani. Chap manay. Kuhini yung bangamlaktre. Napi magi mitlo anidagi. Mapi tap na sintharakle. Magi damak liplabani khanduna. Magi awaba patapam. Awaba tampam suwaykre. Napa mahak na. Napa adu nalitliba. Amuba machugi aswan mapi eduda. Mama edu tasinkiduna. Makut anidusu. Mathaba wagi pi edo. Kutum dasilaga. Chit na paisili. Makol sutok na kaplakle. Hik lauduna. Ay wari luchik. Ay wari. Ay jak sulami. Ako'y nagsabsaba siya ruhay. Ay masaybi mo po. Ay namangan ba sunati eh. Imasi dyan na. Ay namanghal lihay doon na. Ay bumang daliri juhay. Masaybi matiba pang kitrapati. Ay sukang lagasi ko hay. Ay siningdi eh. Napamahagso. Tumin na dumaglay. Napido na haribasing aduda.
ꯕꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯥꯕ ꯇꯧꯗ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯍꯟꯈꯤ, ꯄꯦꯟꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯄꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯥꯃꯟ ꯐꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯟꯕꯒꯦ? ꯀꯔꯝꯕ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯀꯞꯊꯣꯛꯎꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯒꯨꯝ ꯐꯠ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ, ꯎꯃꯪꯗ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ, ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ? ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯏꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ? ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯗꯤ? ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯌꯧꯗꯣꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇ ꯁꯣꯛꯄ, ꯋꯥꯍꯟꯕ, ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯖꯥꯠ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯪꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯇ, ꯅꯪ ꯑꯩ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝꯇ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯄꯣꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯀꯩꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯀꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ, ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯤꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ, ꯑꯁꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯅꯤ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯠꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯍꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ, ꯏꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯤ ꯆꯥꯔꯣ, ꯍꯩ ꯔꯥꯅꯤ, ꯈꯥꯎꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯉꯛꯅ, ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ? ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯌꯦ, ꯅꯪꯅ ꯎꯗꯗꯧꯔꯤꯅꯤ, ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ, ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯃꯃꯜ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ? ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ? ꯎꯃꯪꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯤ ꯆꯥꯎ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯠ ꯄꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯈꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩ, ꯋꯥꯍꯪꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦꯗ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ? ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫
ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯇꯦ. ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ? ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯡꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ? ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯌꯥꯕ, ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯔꯕꯣ? ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ. ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯃꯊꯪꯗ ꯄꯨꯒꯦ. ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? 10 ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯨꯝꯃꯣ, ꯊꯦꯡꯉꯦ. ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ. ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯎꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯠꯄ, ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯩꯒꯟꯗ ꯍꯤꯞꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯠꯂꯦ ꯇꯧꯅꯤ, ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯪꯊꯝ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯐꯩꯒꯟꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯃꯣ. ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗꯩꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯁꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯥꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯦ. ꯇꯅꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯏ. ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯣꯟꯕꯈꯩꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯣ. ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ. ꯇꯅꯨꯒ ꯂꯣꯌꯥꯒꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯇꯅꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ. ꯍꯣꯏ ꯈꯪꯂꯦ. ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯏ. ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ. ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯤꯡꯕꯅ ꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯈꯣꯡꯗ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ. ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯇꯅꯨ, ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯒꯝꯒꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯅꯨꯅ "ꯍꯩ, ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ" ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ "ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ" ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ. ꯂꯣꯌꯥ, ꯑꯩ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ "ꯂꯣꯌꯥ, ꯆꯦꯜꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯐꯠ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯝꯇꯠꯂꯛꯄ. ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯇꯅꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯊꯩꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯇꯣꯅꯥꯎꯒ ꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯁꯨ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯝꯇꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤ. ꯇꯅꯨ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ, ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯕꯨꯡ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯇꯅꯨꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯩꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Demon adusu amukta nganglaga mathakta yamna yangna paikhatkre. Tanusu yali tahoba yade matagum. Somdana demon mariga makhoi ahumga panari. Mari adudi asonbani. Loyana thang aduna magi thengnariba adugi mathabakta thangsang aduna phauring lengkhre. Thangnaba mikupta phassalaga amuk marabakta lengsinkre. Mitmang makta mekhulakta tinkhiba aduda loya demon haiba sida tasengna thajakre. Mari mak mafam aduda loina maithiba pikre. Loya jangsilaklaga langlenbu lakthoknaba tawi. Adubu mathaktagi sapu kana tanu loya tamna tasilakle. Ani maklema aduda taminai loyana makhada tanuna mathakta loyana kaino sumyenglido hogolo. Mathak thangisi nangni yam hikningbro. Tanu sathawat-khre aduga loyabu amuk laktana chingsili. Handakti loyana amuk mathak thanglaga tusinkhre. Loyana Lupa yam chopina. Aina chinglamdradi nang sidoiba. Mani chinglibado demon aduna paisilakpa adudani. Nungsirakanu kaijani thamoi. Nungsikibasu laitena pamjakibasu laite. Khoidarubasu laite. Nang dhokatpa yadro nupidi yam chopra. Loya phat hawatkhre tanusu hogalai. Langlendi ani adugi matau aduda yamna nungairaba ihul ama phaurai. Karigi phaurakliba ihulno khangde masa phawa. Tanu thangsang ado pairaga amuk hana lam thengnakre. Loya su yawnani handakti. Loyana maningdagi demon adugi masa ama jok lawna yasinkhre. Jaina khangba ngamda khakna lawrai. Makoi sakti leiba mangagi manungda amani mahaksu. Loya gi mitlu anida yamna munna yenglai. Loya su michana rure. Makhutta pairamba thang thadagiduna masa adu yamna soktharakpagum tamna kunthakre. Langlena Loya Tanusu paisilai. Adubu demon aduna makhutta karigumba manin ama kaduna tanubu tap metuna makhada sapukana namsinki. Tanu masado lengbu otpa ngamkhidre. Tanawa naktongasu makhutna mana mathakta saktigi matengna paikhathanduna usingduda nafalaga thami. Machindasu wa tapna hairakli. Nakhoigumba thutlawa hantarki thabak nati. Nakhoi khangdraba male. Ei sakarama makhalgi demon haiba. Tanu wana sorphunna hairi. Thalo natrabadi nang hatkani. Maithiraba phawa adu pongni ngangba ngamli. Akhoina khoida sokhange haiduna lakkibasu nate. Adubu nakhoina akhoida sinnaraklabanina lamdam asigi mipum khudimak hatlamba tare. Hairingai maningdagi thangsang amana demon adugi manangganda thabak phawna lenglakle. Nakhoi bu hatlusu haiduna tholaklabane khoi. Akhoi demon hunters-ni. Atai kanasu nate loyani thangnaba mikupta phasatlaga maninglamda laibak phawa muk lengkhre. Demon adu tapna ai hatlaga la loidre. Ai masirabanina khallo lanjaw madi tholakani. Ai gi taktung mamarina nakhoi bu lemna thagigadra. Haina una mimangdagi ut onduna tinkhre. Tonawa naktonga su makhada tarai. Tanusu lok adu ngasai makai phunkhibana kanna khui. Loya su langlen bathadorakle. Langlen loya da chena kolaga. Ai sire khalurabane. Thagachari loya. Loya na majai bema chatnade nanai bu thadokpiu. Langlen su tamna thadorakle. Kaigi chanadaba. Miyaba mada thagat pasibu chanadabrane. Tanu machina do paiga laithokre. Kai chanarigi kaina khanbagi maongni. Tanawna kaidawrangambi paiduna. Drama loksaloyo chale. Hairamlaga gangam chatkre. Adubu lawakpa khonjaladuna chatlamba khongthang chaplepi. Langlena Loya kaidawrage se kaidawrage. Loya makhada onduna. Tanu
Tanusu hatu zansilakle. Khango, kayim tawre. Matik leba demon ama halubagi nangi sakti helakpaini. Loyagi prit ado tanuna thang aduna kaktuna sagai. Mananganda taramba mami ado hena mayak singlaktuna. Thang makok adudagi thang tholakle. Tanuna, yengo, tu sakti helakpaini. Langlen suyengi adu bolayadi China khangbada mapi phawa tarabani. Tanuna, Khango, akhogi thabakta kanbai lakpana nungairadabani nangsu. Naktonga tonawga chakle loyana makhoidagi henkhiba duda. Ngaihak China adu phawamlaga phakhre. Phawkhidre China. Loya gyan lakpada magi puritna matat sagairamba duda. Majaibi malai haba kawba makhai. Pakhangi isita khuthingjilibasi kanano. Tanuna, Loya phat lerai. Langlena nofet tawna yenglaga leramba duda. Majaibi ma nanaidi kumja ama majaibi malai haba kawzurure. Aibu ngakpiyo. Langlen supagi tawraga hari. Karigi ngakpiba sarangda thamba tabadu. Tanuna mar phathatna. Majaibi ma ining thawna kadaida kanana mataw karamna pharibana hanglakani. Mikup aduda majaibi mana phaba nate komjawda tarubani haina khumbiyo. Majaibi mana haibasu makhoini ining thawna thajabiroi. Apang mani piti nate majaibi ma hanaba tawsi. Tanuna, majaibi ma sige sagwal sida thobiro. Nakton tonaw amada pulap tongo. Yaranida loyaga panna tonglage. Tanusu phat yengi haiphet noktuna. Yani bu hairadi tongbiro majaibi ma. Loya su majaibi ma bu sagwal mangda haptuna purakle. Lakle konung tamna. Tanu hoidi makhoigi lepham tamna chatkre. Ningthauda makhoi manipulamda masida leiri haiba khangan banate. Ahing tanglau thenglaba matam sipawa machana hansilaktabada tumbayada mathasa na mama mapani do leiri phamduna. Laira khambok sangda naitung nganbi mairani. Karam musu maira mahakpu muthat ningani. Mama mapagi luhonglaba matung chahi tarek ki matungda tangni yaurakhiba thawal michakni mahakti. Thoibana icha thoibi hojik phawa halaktribasi kari tawba yaurba jano. Memchana thawai nungaitana. Majaibi masu leite. Madi kanada legani pakhatline mapa. Mama, aisu pakhattaba nate. Lei mari mina mabuk mapau phai. Haiduna yarak halamgani. Haina sunate. Ining thau leina. Thaina thokiba thawdop adusu kaudri. Majaibi ngona macha thoibibu magi oigani haiduna ahing ama phakibasu. Aine tumine lakthorakpani. Makhoina pamdabana machabu Tripurada thakribaduni. Aisulan mi oiba toklibase ichani pi pokpase warine mama. Tekta kaidana halaksanu. Aisu wai. Tumbina batawbiro mapa. Kunungda suningthau tumba yadre. Lei marimbi mahaksu tumda. Iningthau hajik phawa tumbi dibra. Angang adubu umangda kamaina leramdoino. Iningthau na nungsa thibiyu haide. Nachagi khanda michagi khanba. Tajaningdre ai tumme. Hairaga mamit ado uisinkhre. Ningthau su mamit tamna uisinkhre misna anido. Umang aduda lujing mamit ado tapna panglakle. Nungai na magi mai phaganda khangduna tumliba nupi ado tapna yengi. Maraibak aduda makhut aduna tapna soktuna haiphet na lui. Leichi masa ado langlakpada nupa ado mamit phat uisinkhre. Adubu ingbagi masa ado tasilakpa oirami. Luching makhut aduna tawduna utek kaya mafamdagi paisilaktuna mamangmaktada tare. Khudong bedudagi mairik macha makapthoraklaga utek singdo mai amuk nahongnana thare. Nipiduna tapna tumdribo. Nupadu swai laurui mana tawkiba sing ukhraba khalakpani. Karigino masada pakhatpa ama phaurakliba.
ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯏꯍꯨꯜꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯐꯥꯏꯒꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯂꯣ. ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯖꯔꯣ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯅꯣꯟꯊꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯣ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯁꯦ? ꯀꯩꯁꯨꯝꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯠ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯇꯨꯝꯃꯣ. ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯖꯩ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯍꯨꯜꯗꯨꯔ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕ? ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯣꯟꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯈꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯁꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯂꯤꯆꯤꯡꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ.